¿Sabías que tu perro podría estar sufriendo en silencio cada vez que sales de casa? Cuando cruzas la puerta de tu hogar, dejando atrás la rutina compartida y las miradas cargadas de amor, algo cambia drásticamente para tu compañero de cuatro patas. Para nosotros, es un simple acto cotidiano, pero para tu perro, puede ser un evento cargado de emociones intensas. De hecho, estudios recientes indican que hasta el 20% de los perros domésticos experimentan ansiedad por separación, una condición que afecta tanto su mente como su cuerpo. Pero esto no es todo. Muchos perros sienten tristeza, aburrimiento o incluso confusión. ¿Quieres saber exactamente qué siente tu perro cuando te vas? Quédate con nosotros, porque hoy no solo exploraremos lo que ocurre en su interior, sino que también te compartiremos herramientas prácticas para mejorar su día mientras estás fuera.